Kasabanın dışında yıllardır kimsenin uğramadığı eski bir malikane vardı. Yıkık, dökük, pencereleri ve devasa kapısıyla bu yer geceleri daha da korkutucu bir hal alırdı. Kimse buraya girmeye cesaret edemezdi. Çünkü söylentilere göre malikane lanetliydi. Bir gece kasabanın meraklı gençlerinden üçü, Ali, Zeynep ve Murat, malikaneyi keşfetmeye karar verdiler. Yanlarına sadece birer el feneri alarak karanlık çöktüğünde yola çıktılar. Malikaneye yaklaştıkça kalpleri hızla çarpıyordu. Tir tir titriyorlardı korkudan. Ancak merakları korkularından daha ağır basmıştı. Kapıya ulaştıklarında büyük metal halkayı çevirip kapıyı araladılar. Kapının gıcırtısı geceyi inletti. İçeri adım attıklarında yılların tozuyla kaplanmış mobilyalar, örümcek ağları ve duvarlarda asılı eski portreler onları karşıladı. Etrafı dikkatlice incelemeye başladılar. Aniden Zeynep bir fısıltı duydu. Elindeki feneri sesin geldiği yöne doğru tuttuğunda yerde eski bir günlük buldu. Günlüğü açtığında sayfalardan biri dikkatini çekti. Eğer bu malikanenin sırrını öğrenmek istiyorsan kütüphaneye git yazıyordu. Üç meraklı arkadaş heyecanla kütüphaneyi aramaya başladılar. Sonunda büyük bir kapının arkasında kütüphaneyi buldular. Raflarda binlerce kitap vardı. Fakat ortada eski bir harita duruyordu. Zeynep haritayı görür görmez hemen heyecanla arkadaşlarına dönerek "Kesin bu haritada buranın sırrıyla ilgili bir şeyler var" dedi. Arkadaşları da onu onaylar şekilde kafalarını salladılar ve hemen haritayı incelemeye başladılar. Ve incelediklerinde malikanenin altında gizli bir geçit olduğunu fark ettiler. Geçiti bulup açtıklarında dar ve karanlık bir koridorla karşılaştılar. Üç arkadaşın da duyguları karmakarışıktı. İki duyguyu bir arada yaşıyorlardı. Bir yandan büyük bir korku içindeydiler. Bir yandan ise büyük bir merak içindeydiler. Bu karışık duygular eşliğinde karanlık koridorda yürümeye devam ettiler. Koridorun sonuna vardıklarında büyük bir odaya açılan kapıyı gördüler. Kapıyı korkarak ve endişeli bir şekilde açtılar ve açtıklarında içeride eski bir sandık buldular. Zeynep sandığı açıp açmama konusunda tereddütlüydü. "Arkadaşlar, farkında mısınız? Eğer biz bu sandığı açarsak dönülmez bir yola girmiş olabiliriz. Çok iyi düşünmeliyiz." Murat sandığın kesinlikle açılması taraftarıydı. Zeynep'e dönerek, "Zeynep, biz zaten o dönülmez yola, bu malikanenin içerisine girerek çoktan girmiş olduk. Artık dönüşü yok. Biz bu sandığı açmak zorundayız. Bu sandığı açsak da açmasak da malikanenin laneti bizi bulabilir." Ali de Murat'ı destekler nitelikte başını sallıyordu. Zeynep de bu konuşmanın ardından artık dönülmez yola çoktan girdiklerini anlamış oldu. Ve sandığı açtıklarında içinden parlayan bir mücevher çıktı. Ancak mücevherin yanında bir not daha vardı. Notun üstünde şöyle yazıyordu: "Dikkat! Bu mücevher sahibine büyük güçler verir. Ama güç her zaman tehlike getirir." Gençler mücevherin gücünü kullanıp kullanmama konusunda kararsız kaldılar.
Gece boyunca tartıştılar ve sonunda mücevheri yerine koymaya karar verdiler. Kasabaya geri döndüklerinde bu yaşadıkları macerayı hiç kimseye anlatmadılar. Ancak o geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ali, Murat ve Zeynep günlük hayatlarına devam etmeye çalıştılar. Ancak malikanede buldukları mücevherin büyüsü ve gizemi akıllarından çıkmıyordu. Her biri bu sırra dair kendi içinde farklı düşünceler taşıyordu. Zeynep bir sabah odasının penceresinden dışarı bakarken malikanenin üstünde bir ışık gördü. O an o gece yaşadıkları her şey yeniden gözlerinin önünde canlandı. Dayanamayarak Ali ve Murat'a haber verdi ve tekrar buluşmaya karar verdiler. Malikaneye girdikleri o geceden sonra üçü de aynı şeyleri hissetmişti. Mücevheri buldukları gece sonrasında hayatlarında bazı gariplikler oluşmuştu. Ali öylesine katıldığı spor müsabakalarında beklenmedik şekilde başarılı olmuş. Zeynep hiç çalışmadığı sınavlardan yüksek puanlar almıştı. Murat ise sürekli olarak şanslı tesadüflerle karşılaşıyordu. Hepsi bu durumu malikanede buldukları mücevher ile ilişkilendirmişti. Yeniden malikaneye gitmeye karar verdiler. Bu sefer daha kararlı ve daha hazırlıklıydılar. Malikaneye gittiklerinde kütüphanedeki gizli geçidi yeniden buldular ve odaya ulaştılar. Mücevheri yerinden çıkardıklarında odanın duvarları titremeye başladı. Duvarlar titredikçe Zeynep de korkudan titriyordu. Ali de büyük bir panik içerisindeydi. Murat arkadaşlarının bu durumunu fark edince onlara dönerek paniklemeden mücevherin arkasındaki sırrı çözmeliyiz. Lütfen sakinliğinizi koruyunuz dedi. Mücevherleri incelerken Murat'ın gözüne duvarlardaki eski yazıtlar çarptı. Yazıtlarda mücevherin kökeni ve gücü hakkında bilgiler yer alıyordu. Anlaşılan mücevher eski bir büyücü tarafından yapılmıştı ve sahibine sınırsız güç verebilirdi. Ancak gücün kontrol edilmesi gerekiyordu. Eğer bu mücevher yanlış ellerde olursa büyük bir felakete yol açabilirdi. Bu bilgi gençlerin kararını netleştirdi. Artık bu üç arkadaşın omuzlarında büyük bir sorumluluk vardı. Mücevheri korumak ve doğru ellerde kalmasını sağlamak zorundaydılar. Bir yandan malikaneyi araştırmaya devam ederken bir yandan da bu sırra dair daha fazla bilgi toplamak için kasabanın yaşlı sakinleriyle konuşmaya başladılar. Yaşlılardan birisi bu mücevheri ve malikanenin tarihini biliyordu. Mücevherin kasabanın korunması için bir zamanlar kullanıldığını ama zamanla unutulduğunu anlattı gençlere. Gençler bu bilgiyle birlikte mücevheri kasabanın koruması için kullanmaya karar verdiler. Ancak bu görevin büyük sorumluluklar getireceğini de biliyorlardı. Malikanedeki eski kitapları inceleyerek büyünün nasıl kontrol edilebileceğini öğrendiler. Gece boyu çalışarak mücevheri güvenli bir şekilde kullanmayı başardılar. Ali, Zeynep ve Murat bu sırrı korumak ve gerektiğinde kasabayı savunmak için her zaman hazır olacaklarına dair birbirlerine söz verdiler. Gölgeler altındaki bu sır
artık güvenli ellerdeydi. Bir gün kasabanın üzerinde kara bulutlar esmeye başladı. Bir sabah halk büyük bir patlama sesiyle uyandı. Bu patlama sesinin kaynağı kasabanın yakınlarındaki volkanik dağdan geliyordu. Volkan aniden aktif hale gelmiş, kasabaya doğru lav akıntıları ve dumanlar yayılmaya başlamıştı. Panik ve korku her yere hakim oldu. Ali, Zeynep ve Murat hemen bir araya geldiler. Mücevheri nasıl kullanacakları hakkında konuşmaya başladılar. Aslında mücevherin nasıl kullanılacağını öğrenmişlerdi. Ancak bu kadar büyük bir felaketi durdurabileceklerinden emin değillerdi. Ancak başka çareleri yoktu. Kasabayı kurtarmak için harekete geçmeye karar verdiler. Malikaneye geri dönüp mücevheri aldılar. Mücevherin gücünü tam anlamıyla nasıl kullanacaklarını bilmiyorlardı. Ancak eski kitaplardan öğrendiklerine güvenmek zorundaydılar. Kütüphanede volkanik patlamaları kontrol etmek için özel bir ritüel olduğunu okumuşlardı. Bu ritüeli denemeye karar verdiler. Volkanın yanına ulaştıklarında etrafı alevler ve lavlarla çevriliydi. Ali, Zeynep ve Murat sakin kalarak ritüeli gerçekleştirmek için bir daire oluşturdular. Mücevheri ortalarına yerleştirip eski dilden dualar okumaya başladılar. Yaptıkları bu ritüelin sonucunda mücevher parlak bir ışık yayarak tepki vermeye başladı. O anda gökyüzü karardı ve büyük bir yıldırım çaktı. Mücevherden yayılan ışık volkan üstüne doğru yükselip bir kalkan gibi etrafını sardı. Yanardağdan çıkan lavlar ve alevler duraksadı. Ardından yavaş yavaş geriye çekilmeye başladı. Gençler enerjilerini ve konsantrasyonlarını koruyarak ritüeli sürdürmeye devam ettiler. Volkan nihayet tamamen sakinleştiğinde kasaba derin bir nefes aldı. Mücevher gençlerin elinde parlamaya devam ediyordu. Ancak bu sefer daha sakin bir ışık yayıyordu. Ali, Zeynep ve Murat başardıklarını anlamışlardı. Kasabayı büyük bir felaketten kurtarmışlardı. Kasaba halkı gençlerin yaptıklarını öğrenince büyük bir kutlama düzenledi. Artık herkes onların bu kasabanın kahramanı olduklarını biliyordu. Ancak Ali, Zeynep ve Murat çok mütevazi gençlerdi. Mücevherin sorumluluğunu taşımaya devam ettiler. Fakat bununla asla övünmediler. Artık kasabada her şey yolundaydı fakat mücevherin gücü ve gizemi her zaman dikkatli olmalarını gerektiriyordu. Onlar da bu sorumluluğun bilinciyle yaşamaya devam ettiler. Bu hikayenin devamını merak ediyorsanız bir sonraki videoda paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. İyi uykular.